Ahanbamaktada listener shingbo Story Collection gi maikaidagi amukka hana taramna okjari. Ngasisu mayamgidamakta tentakpa wari macha amakak puduna lakjari. Wari asigi mamingna Crazy Girl. Wari asi hingliba natraga sikraba kanamataga mari lainazade. Pumnamak aibigi wakhalna sagatuna izabani. Wari asi pathokcharakpa matamda soikhilan khiba yaurabasu pumnamak nangakpiyu. Khungang amada sakyamna kakpi nupi macha ama leirami. Mathanta pokpagi haunabi mi usittabada lekaiduda maming chatli. Nongma itha thazanana arubidu schoolda mi khatnarami. Oi, nangise mi yam usittabai wani ne ha. Nang yam phawbai wani ba. Lembi sauningba pumba phatharaga itap-tapna khumlai. Arubi kaishu leitaba wasida kaigino su yamna khanaba pamlisiba. Arubina kaiba aise khanaba pameba. Nangna hauraira natraga aina haurira khatnaba se. Kaino Arubi uhaudadana nangi khongna netlure. Ado ai soikre hairedana. Sida nangna adum kotharise kaigino. Arubi asauba magaloinana lembi da khutarai. School gi headmaster na lembi amadi Arubi bu kaukhatuna. Arubi da thina ngangi. School asida Arubi na khatnadaba mi amata yaude. Arubi numitu maktadagi school sidagi tanthokle. Arubi mayum yauraduna sofa du da phamthei. Mapana Arubi da yenglaga. Ibema kaino ba nanga tawrise. Nate nangbu nupa dauna anum leirage hairo. Arubidu mapana ngangbadu amata tada phone du metuna adum lei. Mama su tholaktuna. Yari ngangbiranu kaidawrage. Ita se waramani. Ibema ita se dine karimta khallunu. School bu asi khaktaro aphaba mayam ama leiri. Apambada khallu. Imana ne soidana tamhani. Mama nang na angang se pungmang manghalabani ko. Yari kaidawrage ko na ingna tapna khanaraga loire. Angang se waramani. Lao lao ibema napana ngangbaga tarunu. Arubi mama na magi kada pusinki. Matam khara leiraba matungda Arubi du school anawba mada hongle. Classroom dani Arubi du prap changlaktuna magi situda satpham thai. Aduga yam kakna sulairi. Manakta nupi khara changlaktuna. Rose na anawara. Arubi yam usita na khomlai. Mandraba. Rose tu mama nabi singda yengna duna michi khatnai. Aduga bye tinase. Nangi ming kai kauge. Aduga kai lamdai no. Arubina, I'm Arubi from Sekmaijing. Oh, aigina Rose kawe, leifam na Hianglam. Makoy masendu khangnaraduna yamna lunati na ba marup ama oiki. Adubu, Arubina haikiba wa matada kanthokiba mata yaukhide. Nongma itha thazadana Arubina tamliba school asida masak matauda changdamningai leitraba nupa ama school karaklammi. School asida tamliba nupi khudimag nupa aduda ngaudaba mata yaude. Arubina Rose asi nupa se ai koidaba yatre. Rose na as phadi phajai he. Helena
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯏ ꯐꯖꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯛꯑꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅꯖꯔꯣ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯔꯣꯁ ꯅꯩꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯣꯁꯅ "ꯑꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ." ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ "ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯣꯏꯁꯦ?" "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ?" ꯍꯦꯂꯤꯅ "ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯦꯌꯦ. ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯣꯏꯁꯦ?" ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ "ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯨ ꯂꯦꯝꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯤꯔꯤꯛ ꯈꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯝꯃꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯅꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔꯒꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ. ꯑꯩ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯀꯣ. ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯐꯧ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯪꯈꯤ. ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ "ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯆꯠꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯝꯕꯤ, ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯩ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯔꯣꯁꯇ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯦ ꯑꯅꯝꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯀꯜꯂꯤꯍꯦ." "ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯟꯗꯣꯏꯅꯣ?" ꯍꯦꯂꯤꯅ "ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯔꯣꯏ. ꯍꯌꯦꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯩꯔꯁꯤ." ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ. ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ?" ꯊꯕꯛꯅꯦ ꯆꯠꯂꯨꯏꯁꯦ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯕꯛ. ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦng ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕꯣꯕ?" "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ. ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣ. ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ." ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯦꯂꯤꯗꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯍꯦꯜꯂꯣ, ꯕꯥꯏ." "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯕꯥꯏ?" "ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ. ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯈꯪꯉꯦ." "ꯍꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ? ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯒꯦ?" "ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯄꯥꯈꯪ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯡꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ, ꯊꯝꯃꯣ." ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯥꯏꯜꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ. "ꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯗ. ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ." ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤ. ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ "ꯗꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯑꯩ ꯀꯧꯕꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯗꯣꯏꯔꯣ?" ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ "ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯃꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯄꯥꯝꯒꯦ? ꯗꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯧ. ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯣꯏ." ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ "ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ? ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯂꯤꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯝꯃꯨ. ꯅꯪ ꯎꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯎꯠꯂꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ." ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ.
ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯣꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯂꯤꯗꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ꯫ ꯍꯩꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ, ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯁꯤꯗꯅ꯫ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯆꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯍꯦꯂꯤꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯨꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯊꯨꯃꯟꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯁꯦꯕ ꯀꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯀꯣ? ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯔꯁꯦ, ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯏꯅꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯅꯪ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯒꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ? ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯏꯝ ꯄꯥꯁꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯁꯥꯖꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯏꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯊꯝꯈꯤꯗꯦ, ꯊꯝꯒꯦꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯒ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯄꯥꯁꯅꯤꯅ? ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯌꯦꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯡꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯔꯣꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯣꯁ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯗꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯎꯅꯍꯧꯏ꯫ ꯍꯦꯂꯤꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ, ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯎꯅꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯗꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯝꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯣ, ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯗꯤ ꯗꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯦ ꯈꯟꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯒꯨꯝꯁꯤꯗ꯫ ꯍꯦꯂꯤꯅ ꯈꯔ ꯐꯪꯁꯅꯨ, ꯗꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯣ ꯁꯛ ꯐꯖꯔꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯛꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯒ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯗꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯨꯝ ꯈꯨꯖꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡ 4:30 ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯆꯪꯉꯣ, ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫
Arubi magi kada changlaktuna phamungduda hiptharaga kaigino aina daluangi asuk yam warisiba adubu daluang nangi na tengpangi hairasu nangi namangda lepa phawba ngamdre ai kaido haibano aina ngamli khaidi nangi na tengpangi ko matam khara hokre Arubidu college satnabani haiduna loishinba loiraduna tholaki mama changsilakduna Ibema nangbu college satlagena thola abro hoi ma ai chatlukhige hai mama angangdo manamga nambikhrone he icha thoibi phajana chatluko hoi pa ima chatlukhige ko chalo Arubi gari do thaudorakle Arubi gari do thauduna thorakle Asum lakpada gari do yaraktraduna upai leite illaga lakpada tare Workshop ama leiriba duda gari do thamlamduna lambi mapanduda leptuna gari ngairaga leiringai tanja duda luwangsu gari do thauduna lai Arubi luwang de yenglaga tumina lei luwangsu Arubi de yengduna Arubi natro Arubi non khatuna adumak harauna khumlai mane daluang nungari bro nungari daluang di nungari ba nungari ado kai chatluino college satkena lakpane gari su yadadana workshop ta injalamme line gari da chatlage na gari ngairamine ado Ruby nang yam hongame as khai daino da dalwang nahan gai thengna da badu da thauri oramni nate nahan gai thengna da bai nate hana ga yamanadre nang se phasyam phaja thome dalwang ai chatlage gari salai phare chalo kona muk thengnarase hoi dalwang Asi haiduna Arubidu gari do tongduna lakle gari manungda sorsang no hondokduna wakhalda asumna khalli dalwa nangna thazadana aibu ningsing birambase ayam harawi ai sirabasu yare Arubidu yam harawna college tu yaukre Numitugi class loreduna Arubidu mayum halakpagi lambida mamanabi Rose ki mayumda changlai Rose tabro ai laiye Arubia yam thazadiye chango lao numitaram daisida phutka phawzilai sibu khai leirage phawzilai se maram leibagini lao imungda haike hoi ado kaidorage ma Arubi luwanga thengnarapasingdu Rose da amata chithadana tamlamme Rose mamanabiduna haraujabadu ubada nokfet tawduna Arubi da yenglaga Arubi ekhoina ngauramba langlamba mayamda ngasidi dangi na tawse ubada khudingmak ningsinglai Arubi wanganglambadagi chap lepkhi Rose kapli wadu makha chatharai hanagi matawgumna ngasi nangna haraw minak tamlakpase ngasidi aisi am harawi Rose na harakli bawadu tabada masu kaple Arubidu Rose bu konsinduna Rose kaigi kapino nangna kappa uraga ai nungaramgani khanbro se kapkan hoba Rose tu kappa toklaga Arubida asumna harai anghawi kai kapino aidi nangna harawbadu ubada kapani se to oba thengzle lao ai thentoke chanajabi mataroi anidu haraw thokminarai Rose na
Arubi, pungse mari makhai tadore. Aduna horen yum yorakanda call tawrauko. Hoi, tawrake. Gari su lai. Ai chatlage ko. Asumna numitu su haukraba matungda Arubidu ayuk ngana haugatli. Thabak inkhang loishinba loiraduna chak thongba hauri. Mapandagi mi kaubagi makhondu tabada Arubidu mapanda tholai. Itha thazadana luwangdu lepaga leirambadu ubada ingak ngakna yengi. Luwangsu Arubida yengduna. Arubi, no yumlo se. Arubi ingak ngakna wadu latlat tawna khomlai. Mane, aiko yumne. Daluwangdi kamaina sida laino. Saidagi mi ama hangba changlakpane. Kanano? Ay khangbre yenge. Luwangdu wa haige tawbaga makhutta pariba phone du lakle. Arubida onsinduna. Arubi, ngakta ngaikho ko. Ay phone semta paihige. Hello, Risi. Kaino, luwang nang laktribo? Lae. Noigi yum thibada aidi sidore bungo. Kaino harsibo, nang kai lege. Sekmai jinda layemi. Kai waida. Sekmai jin mamang lekaida. Khoidau sarani nang adu yoradi. Sekmai jin khunau da lao haraga nang hoda kaidoino ba. Aidi ona taina tari oramgani ne. Lage. Thamo. Luwangdu Arubida onsilaklaga nakfet tawna. Arubi, lambi onarame he. Sekmai jin khunau haibo ilerame. Ai chalage ko. Hoi da luwang. Luwangdu khongkap ama ni thanglaba tungda amuk onthoraktuna Arubida. Arubi, kayom ta haige. Hoi hayo da luwang. Hayengse nang thabak chindragadi nahan ibani thengnaba mafamda aduda amta thengnase. Kai leirage? Kashu leite. Wa masum sengdoke tawbane. Tanbro? Tandi lake. Pung kaya dano? Pung se ani makai swaida thengnarase. Hoi. Luwangdu Arubida nokfet tawramlaga chatkre. Arubisu tumina dumag luwang na chatkibadu yengduna laihawi. Numitu su haukre. Arubido magi famungda phamduna wakhala makhalaga lay. Daluwang na ay una papamise kari haido jatno ne. Ahidi isaga se kainom tawreda. Arubi ngayhak leiraga mafimaro loshinduna lakle. Mana lakpa matamdadi luwangdu ngaraga leirame. Luwangdu Arubida munna yenglaga lay. Wa karimtadi haide. Arubi luwangdu onsinduna. Daluwang, kayam kuiragi ngayba. Luwangdu Arubida yenglaga nokfet tawna wadu khomlai. Arubi, ngasidi nangyam phasay. Arubido ikairaduna mamay mamito ingangang silai. Nupaduda haifet yenglaga wadu khazik thaidorai. Daluwang, kayam kuiragi ngayba. Ahido thabak chindana khara thengdokre saungnuko. Luwangdu sorama sangna hondoktuna nokfet tawna dumak hairai. Kaidobai saudoino? Saudeda. Lakpabudi kuire. Ado kasukaideda. Aina somo ngayba yay kaino. Kaino, ay wakal tadre daluwang. Ay na mo ngayba yay harisibo kaino. Nang sidi ay nahaidi ne. Nahan mukti nang nadadum ngaramida na. Ado, ngasidi ay nangayre haba. Arubido ikairap taw na. Yareda. Daluwang hanagido amok pala no. Ay sumikairak tore. Ay di hanagi matawdo amok lakaningin Nang na ingaw-ngaw na laybada. Ado na hen na nung sire. Kaibo no nung sire harisiba. Hanadi ahigitaw sa ubada may kuding mag na yek na ba mo ay rambi. Ado bunga sidi
ꯙꯥꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯔꯧꯗꯤꯌꯦ ꯙꯥꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯋꯥꯔꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ, ꯁꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯧꯕꯕꯨ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ? ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ? ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯙꯥꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯣ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ. ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯈꯪꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯙꯥꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ. ꯙꯥꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯔꯤꯖꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯝꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯙꯥꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯃꯆꯦꯠꯄꯨ ꯃꯅꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ. ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ. ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, ꯙꯥꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯈꯪꯉꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ. ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯛꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯝꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯙꯥꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒ ꯈꯦꯠꯅꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯙꯥꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅꯒ ꯊꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯄꯨꯡꯇꯣꯛ-ꯇꯣꯛꯑꯦ. ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤ. ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯇꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯤꯌꯔ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ.